Bismillahirrahmanirrahim. إلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وآله وأصحابه الكرام. سر الفاتحة. الرحمن. ثم الفاتحة لجميع ustad-ustad, para masyayikh, wabil khusus ila ruhi Asy-Syaikh Tuan Guru Khalil, wa ila ruhi Asy-Syaikh Tuan Guru Muhammad Zainuddin Abdul Majid, wa ila ruhi Asy-Syaikh Tuan Guru Muhammad Zainuddin Arsyad, wa ila ruhi Asy-Syaikh Tuan Guru Afifuddin Adnan wa usulihim wa furu'ihim wa man yantasibu ilaihim ajma'in. Al-Fatihah. Bismillah. Ar-Rahmanir-Rahim. Shiratal. Tsumma al-Fatihah li jami'il hajat, leq hajat-hajat pade selapuq para pejuang-pejuang Masjid Jami Darussalam, khususne ite siq masih idup, tenunas leq Allah Subhanahu wa Ta'ala, atine tetep icanin ite kesehatan, keafiatan, panjang umur, umur siq berisi dengan ketaatan. Nemudaang rezekinte, nemudaang urusante, nehindarkan ite lekan segale bahaye bahle. Leq jamaah Masjid Jami Darussalam siq wah bilin ite tenunas leq Allah Subhanahu wa Ta'ala, atine ampunin dosene, terima amal ibadahne. Nepinaq kuburanne taman daripada taman syurge, neterangin kuburanne. Dait kelaq ite tenunas atine kumpulang ite ma'an nabiyyin was siddiqin was syuhada'i was salihin fi jannatin na'im. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu. Shiratal ladzina. Bismillahi ma sya Allah, la yasuqul khaira illallah. Bismillahi ma sya Allah, la yasrifus su'a illallah. Bismillahi ma sya Allah, ma kana min ni'matin fa minallah. Bismillahi ma sya Allah, la haula wa la quwwata illa billah. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Wassalatu wassalamu ala sayyidis sadat wa ala alihi wa sahbihi ahlul fadail wal karamat. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, il hakim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Para jamaah pengajian malam Sabtu Masjid Jami Darussalam rahimakumullah wa hafizakumullah. Te bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siq leq malam ini masih ite teicanin kesehatan, keafiatan, dait kesempatan, sehingga ite bau hadir leq majlis paling mulia, yakni majlis pengajian. Sebagus-bagus tanaq leq atas bumi ini, base Nabi sallallahu alaihi wasallam, leq embe taoqne araq siq aran majlis pengajian. Sai-sai sing gitaq majlis pengajian, tamain ie. Karena sesungguhne majlis pengajian ino adalah taman daripada taman surga siq araq leq atas dunia. Dait bersyukur ite sempat menghadiri majlis pengajian ini. Salawat dan salam tercurahkan kepada junjungan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan siq mbiang ite petuah, dengan siq memberikan ite arahan, bahkan menjadikan nuntut ilmu ino fardu ain. Nuntut ilmu ino fardu ain hanya untuk umat Muhammadiyah, hanya untuk umatne Nabi Muhammad. Nah, pengajian ape? Nuntut ilmu siq ngumbe? Nuntut ilmu tentang Allah Ta'ala, yakni ilmu diniyah, yakni ilmu agama. Para jamaah rahimakumullah, ndeq teterase Sesungguhne ite ini wah araq leq akhir daripada bulan Desember, yakni malem ini tanggal 24. Wa insyaallah, malem Sabtu si gen dateng, ino wah malem tanggal 1 Januari. Nah, sehingga ite ini wah araq leq ujung taun. Setiap te araq leq ujung taun, biase leq tono taoq te mudzakarah. Leq tono taoq te merenung. Leq tono taoq te mengingat. 360 jelo leq dalem setaun ino, pire jelo siq kiang te dalem ibadah leq Allah Subhanahu wa Ta'ala? Leqan 360 jelo leq taun ino, pire waktu siq kiang te berbakti leq dengan toaq te? Leqan 360 jelo leq taun ino, pire senyum siq lontarang te leq semeton jarin te? Nente inget ino, tersenyumlah ite sebagai umat Nabi Muhammad. Nente inget ino, bahagialah ite sebagai umat Islam. Laguq renungin endah. Leqan 360 jelo ino, pire jelo kiang te untuk maksiat? Leqan 360 jelo ino, pire jelo, pire waktu kiang te untuk besoal? Leqan 360 jelo ino, pire waktu kiang te ndeq te saling sapaq? Leq tene taoqne araq peringetan siq aran taun baru, mengingatkan leq dengan-dengan siq idup ino bahwa sesungguhne setiap akhir taun ino adalah tempat te renungin pegawean-pegawean te. Dendeq sampai ketika ite araq leq taun baru, justru kebahagiaan, parti, pesta siq gaweq te. Padahal ketika beralih taun, ino peringetan leq ite bahwa sesungguhne kehidupan dunie ini ndeqne gen suwe tenikmatin. Kehidupan dunie ndeqne suwe gen terasain. Pergantian taun araq aran pergantian alam. Nene wah taun selalu beganti, pasti alam akan selalu beganti. Leqan alam ruh, leqan alam rahim, aneng alam dunie. Leqan alam dunie, aneng alam barzah. Leqan alam barzah, aneng alam kebangkitan. Leqan alam kebangkitan, aneng alam mahsyar. Leqan alam mahsyar, aneng alam syafaat. Leqan alam syafaat, aneng hisab. Terus berganti. Leqan pergantian alam ini, para jamaah, apakah wah siap ite gen gaweq alam-alam pase-pase siq selanjutne? Alam ruh ndeq terasaq ye. Ndeq terasaq ye siq alam ruh. Mbeh ke taoq te ndeq teinget. Jangankan alam ruh. Leq rahim, araq inget dirine leq dalem rahim? Ndeq naraq. Ndeq naraq ite nginget dirite leq alam rahim. Taoq te beruq sadar ketika ite sugul aneng alam dunie. Nene araq dengan-dengan siq iman leq Allah Ta'ala, ndeqne inget diriqne leq alam dunie, maka sesungguhne ie tergolong leqan dengan ini siq tesebut aran alam dunie ino dengan asr, masa. Wal asri innal insana lafi khusrin. Wa amilus salihat wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabr. Jerine manik Allah Ta'ala, wal asri, demi masa, masa leq ketika manusia ino menganggep ie berharge. Laguq leq Allah Ta'ala ino anggepne ie ndeqne berharge. Ndeq paran ite idup leq dunie ino, karena Allah Ta'ala ino menghargai dunie, ndeq. Angkun te idup leq dunie ine, para jamaah, untuk te bau ngangkat derajatte leq sisi Allah kelak ketika ite ino araq leq sisi Allah Ta'ala setelah te mate. Ie ampoqne balaq laloq ite siq Nabi. Hubbud dunya kullu ra'si khatiyah. Dengan-dengan siq demen laloq idup leq dunie dengan bergelimang harte, demen idup leq dunie dengan berpoye-poye, demen idup leq dunie dengan tidak pernah ibadah leq Allah Ta'ala, sesungguhne ino adalah otak lekan segale kesalahan. Ya, ampoqne malik muni manik Allah Ta'ala. Innal insana lafi khusrin. Sesungguhne manusia-manusia ino dalam keadaan rugi. Ape kenenene Allah Ta'ala bebase seperti ino? Idup te leq dunie ino tetep teparan diriq te rugi, ate te berharge. Ndeq wah puas dengan taek te nang masjid. Ndeq wah puas. Ndeq wah puas dengan amalan sunnah te. Nente bau semakin lueq amalan sunnah, semakin te sering sembahyang wajib taek nang masjid, semakin lueq sodakoh te, tetep leq atente ino ate tepinaq diriq te selalu rugi, atene bertambah semanget te. Karena apa, para jamaah? Dunie ino la'ibun wa lahwun. Dunie ini taoq te berdrama, taoq te bejorak-jorak. Ndeq leq bale alim te, teme ite leq la'ibud dunia ino, pejorakan dunie ino. Akhirne jauq ite lekan kealiman. Ndeq leq dalem kekhusyukan te ibadah, teme ite leq la'ibud dunia ino, pejorakan dunie ino. Akhirne gugur amalan te. Tetep teparan diriq te rugi idup leq dunie ini. Ndeq keteparan diriq te wah besongkoq putih, bejubah, bejenggot, alim side paran diriq te lah. Hafal hadis, Kutubus Sittah, Kutubut Tis'ah, hafizul Quran, qiyamul lail, teparan diriq te alim? Lah. Justru semakin te apal hadis, semakin te qiyamul lail aktif, semakin te hafizul Quran aktif, tetep teparan diriq te hine. Ate te ngumbe, ate ndeq te hine leq akhirat. Sai siq nyediq perate hine leq atene leq dunie, ie tetep pehinaq siq Allah Ta'ala leq akhirat. Araq sopoq manusie, pegaweanne ceramah dan lain sebagainya, laguq hinaq-hinaq dengan, laguq bid'ah-bid'ahang dengan, laguq takfir 'alan nas, mengkafirkan manusie. Nene araq perateq seperti ino leq sopoq-sopoq panjak umat Muhammadiyah, maka leq akhirat kene tekafirang siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini basene Nabi, "Idza qala rajulun li akhihi ya kafir, Sai-sai sopoq dengan siq muni leq semetonne, "Eh, kafir," maka sesungguhne kekafiran ino araq leq diriqne. Kekafiran ino araq leq diriqne. Ini base Nabi. Nah, sehingge nengumbe-ngumbe alimte, tetep ite ino harus merase rugi. Ie ampun pesen tiang siq telu gurun tiang. Ketika tiang ngaji leq Rusaifah, tepesen siq Sayyid Ahmad ibn Muhammad ibn Alawi ibn Abbas Al-Maliki. Tiang ngaji leq Syarif Mansur, tiang tepesen siq Sayyidil Habib Umar Al-Jailani, Umar ibn Hamid Al-Jailani. Ketika tiang ngaji endah leq Habib Umar Jailani, kebetulan hadir Habib Umar bin Hafid, tiang tepesen bahwa siq aran dakwah siq sesungguhne leq talibul ilm, atene. Nene atene bersih, jangankan gitaq pegawean manusia siq lain, ndeqne gen sempat. Karena sempatne merpih atene. Jangankan gen bid'ahang dengan, jangankan ngapirang dengan, meripih atene doang leq dengan-dengan siq dakwah, ad-da'i ilallah, dakwah karena untuk menuju keridhaan Allah, ndeqne gen sempat gitaq dengan, kecuali dengan ino ngendeng ke ajar tiang sopoq ilmu, totoqne sampeang. Laguq nene araq sopoq dai siq sibuk menilai dengan. Araq sopoq dai siq sibuk menghukumi dengan. Maka sesungguhne ie ino dai yang perlu dipertanyakan. Ma asbab jaa minna? Ape sebabne dateng? Nah, sehingga apa, para jamaah? Ketika ite idup leq dunie, taun berganti taun, maka ate teinget leq diriq te ino, leq setiap taun ino, ate te merase leq diriq te ino selalu rugi, selalu hine. Ie ampoqne pinang sopoq ruh sifat siq aranne tawadhu. Siq aranne tawadhu. Araq dengan-dengan ino siq ndeqne rugi. Araq. Illalladzina amanu wa amilus shalihat wa tawasau bil haqq wa tawasau bis sabr. Dengan-dengan siq ndeqne rugi idup leq dunie ino, pertame ini amanu, iman. Iman leq Allah Ta'ala. Amantu billahi wa bima qala Allahu wa amantu bir rasuli wa bima qala rasul. Iman ino leq ape-ape siq tesampeang siq Allah Ta'ala. Allah Ta'ala teiman, ape siq tesampeang siq Allah Ta'ala teiman. Akan tetapi, araq ite paham leq manak-manak Allah Ta'ala, ndeqne araq. Sekat tepaham. Ndeq te mungkin gen paham leq manak Allah Ta'ala ino, nen ndeq te belajar lekan sabda Rasulullah. Sekeq contohne, iman leq Allah Ta'ala kance leq Qur'an. Al-Qur'an muni leq dalem surah An-Nisa contoh adalah, "Ma taba lakum minan nisa." Ate tikahin dengan-dengan nine ino, matna wa thulatha wa ruba. Bau ie sekeq, due, telu, atau empat. Ini ayat ketelu. Ayat ketelu leq surah An-Nisa. Laguq ape? Leq ujung ayatne, "Alla ta'dilun." Ate te bau berbuat adil. Berarti mesi lampu kuneng. Leq ayat ino lampu kuneng. Apakah ie ino gene ijo atau ie ino gene abang? Laguq leq ayat 129 leq surah An-Nisa, manik Allah Ta'ala, "La yastati' an ta'dilu bainan nisa walau harastum." Ngumbe-ngumbe angkun de pade melet beseninaq due, telu, empat, dait merase bau adil, la yastati', ndeqne bau adil. Nah, nen dengan-dengan awam bace ye, berarti berseberangan. Ayat ketelu kance ayat ke-129, pade-pade surah An-Nisa. Sehingga sekat iten dait ye leq dengan-dengan siq awam. Ye ampoq teteme, "Amantu bir rasuli wa bima qalar rasul." Ate te iman leq Rasulullah, kance ape-ape siq dateng kance Rasulullah ino, yakni sabda. Laguq ape, para jamaah rahimakumullah? Leq sabda Nabi pun lueq macemne. Araq ie ino sabdane ino qauliyah, sunnah siq tesebut aran sunnah qauliyah. Nabi ino ape siq sampeangne tulisne siq sahabat. Sabda ino biasene nene sunnah qauliyah ino biasene girang-girang sebutne leq awalan matan hadis, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ino qauliyah. Jarine sebelum ne sempurne iman te ino, taoq te julu ye. Qala Rasulullah berarti ino hadisne qauli. Araq sesuatu siq ndeqne wah tegaweq siq Nabi. Adeqne wah tesebut siq Nabi, ndeqne wah nyampeang ie. Laguq gitaqne siq sahabat, gitaqne siq seninaq Nabi. Maraq Sayyidah Aisyah, tulisne ie. Ino aranne sunnah fi'liyah aran. Ngumbe base hadisne, "Kana Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam." Kana Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Ra'aitu Rasulullah. Jalisu ma'a Rasulillah. Ini awal hadisne berarti nene kana Nabi, ra'aitu ma'an Nabi, berarti ino fi'liyah. Ndeqne wah nyebut ye siq Nabi, laguq Nabi nggaweq ye. Tulisne siq sahabat. Ye aranne fi'liyah. Araq endah aranne taqririyah. Nabi ndeqne wah nyebut, ndeqne wah bebase. Nabi ndeqne wah nyontohang. Laguq sing gaweq ye sahabat. Laguq Nabi ndeqne sili. Nabi justru bebase, "Ahsanta." Ino bagus. Ini tesebut aran sunnah taqririyah. Leq pegawean Nabi doang ente mele ngimaninye lueq bagianne. Beruq ampunne araq aran iman. Ape ino iman? Yakin. Ye ampunne ajar ite siq guru-gurunte, siq laeq. Karene belo peristiwa-peristiwane, gitaq beoku. Ape siq kugaweq ino gaweq. Melalui guru. Nah, tibe-tibe araq satu fase, sopoq ulama lahir leq Saudi. La haula wala quwata illa billah. Beruq doang sekat temahaminye. Tibe-tibe suruqne ite langsung. Dendeq tebeguru. Langsung Quran kance hadis. Hal-hal seperti ini, para jamaah, perlu teantisipasi leq akhir-akhir zaman ini. Leq iman doang ino, masih. berkutik. Nah, iman itu leq Rasulullah. Laguq entah iman leq hadis qauli doang. Sedangkan harus araq hadis fi'lina. Nah, iman ite leq hadis fi'li, leq cerite-cerite. Laguq harus endah tetaoq araq takriri. Nah, sehingga ape leq iman doang, ino masih sulit. Teloncat aneng iman, wa amilus shalihat, dan beramal soleh. Dengan-dengan si beramal soleh, ndeqne iman ndeqne sempurne, ngumbe caran tekhusyuk amal soleh? Ngumbe caran tekhusyuk amal soleh? Kena atau ndeq? Lo iman doang. Ne antara ayat ke sekene, ayat sekene, ndeqne konek, berbeda-beda. Antara hadis ini kance hadis ini berbeda-beda. Nah, ye ampoqne saking jeniusne Imam Asy-Syafi'i, ye ampoqne muni bahwa ate kembaliang penjelasan-penjelasan ino aneng bayanul aqli, penjelasan secara logika. Laguq bukan sembarang logika. Logikane dengan-dengan si tebiang ilham oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye ampoq te bermazhab. Ate dendeq terogu karena berbeda satu sama lain. Ye ampoqne suruq ite bermazhab. Ketika mazhab ino araq, jauq setelah mazhab, kurang lebih 8 abad setelah mazhab, araq sopoq dengan lahir leq dese Najd mengharamkan ite bermazhab. Pengikutne gene cobaq teme leq mamben. Coba. Pire? 8 abad setelah mazhab araq, araq lahir sopoq dengan leq negeri Najd, leq Arab Saudi. Ngono. Kemudian ape? Ye gen menghalangi ite bermazhab. Ndeq teperlu bermazhab, tulak aneng Quran kance hadis. Ino siq ndeqne teme leq guru-gurunte. Terutame guru-gurunte siq araq leq mamben. Siq terkenal gurunte siq araq leq mamben ino. Ye, leqan kalangan tiang. Araq Tuan Guru Sirajuddin, Tuan Guru Muhammad Nuh. Tuan Guru Muhammad Nuh aneng Tuan Guru Khalil. Tuan Guru Khalil kemudian bedue murid siq araq leq ito ite. Ie bepesen leq murid-muridne, Tuan Guru Khalil ini, untuk mengantisipasi araq anak-anak didikne leqan dengan siq lahir leq Najd ino, siq aranne Muhammad bin Abdul Wahhab. Teme leq mamben ini, laeq sebelumne mate ne bepesen, "Ini tiang mauq kisahne leqan bapaq tiang." Ape basene? "Eh, papungku, cemaq leq akhir zaman, leq tempat ini gene lueq maleng. Gene lueq maleng." Nah, ape ino? Kan ie gene sugih ke dengan mamben, jemaq niniq base bapaq tiang beketuan. Oh, ndeqne maleng harte. Maleng siq gen dateng jemaq ino bagus pekakasne. Bejubah. Ini basene almarhum Baloq Khalil. Bagus pekakasne, bejubah, alim, araq tande sujudne bahkan. Laguq ie ndeqne dakwah untuk jalanang bil hikmah, ndeqne dakwah untuk bil hikmah. Laguq ie ino dakwah untuk bait ate iman-iman leq dengan-dengan siq araq sekeliling. Untuk mecah. Nah, ini pesen leqan Baloq Khalil. Laeq sebelumne ninggal, tibe-tibe araq sopoq bangunan siq gen bait imante. Yakin ite setiep tembesoq pireng leq dengan-dengan si begawe gen temuq balesan leq Allah Ta'ala. Ino kene bait keyakinan ino. Yakin ite leq setiep la ilaha illallah, la ilaha illallah, gene tedenger siq Allah Ta'ala. Yakin ite. Laguq ie gene bait siq dengan-dengan ino. Yakin ite siq Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, leq dalem jikiran berzanji Maulid Dibai, yakin ite gene tersambung antare roh kance Rasulullah, ino gene bait imante siq dengan-dengan ino. Ie siq tesebut siq Baloq Khalil aran maleng. Ni Baloq Khalil leq bebesin. Nah, sehingga ape para jamaah, nene dengan tuaq laeq wah tebiang penggitan siq Allah Ta'ala, kan ndeq tejagaq ini. Salah satu amal soleh siq tesebut siq Nabi sallallahu alaihi wasallam, yakni jagaq warisan dengan alim. Ino salah satu. Ie ampoqne suruq ite girang araq aran tawasul, mendekatkan diri untuk jagaq dengan alim, jagaq warisan dengan alim. Nah, karena nene ino tegawe, insya Allah dengan alim ini gen nanggung jawabang ite. Ie ampoqne muni Nabi sallallahu alaihi wasallam bahwa yasyfa'un nas bi yaumil qiyamah thalathatun. Ji jemaq leq jelo kiamat ino memang ndeq tesempat gen ngurus diriqte. Laguq tono tebiang leq dengan-dengan ino araq telu kelompok si bau nolong ite leq jelo kiamat. Mbe ie? Al-anbiya, para nabi. Wah jelas. Ndeqne para nabi si gen bau nolong ite, wal ulama. Yakni dengan-dengan si alim, guru-gurunte. Nah, si terakhir wasyuhada. Dengan si syahid, dengan si mati leq dalem perjuangan bela agama Allah. Nah, sehingga ite leq mamben ini harus tejagaq warisan-warisan ino. Harus tejagaq. Ino basene Baloq Khalil, gene dateng jemaq papungku leq bapaq tiang, karena bapaq tiang base beniniq. Ngene dateng jemaq malem. Dengan si girang kumpul bace hizib, teparan ie sesat. Dengan si girang kumpul aurat, teparan ie sesat. Dengan si kumpul bace wirdul jalil, teparan ie sesat. Ndeq bukan masalah maulid doang. Nine maulid setiap taun ino. Bau telawan ie berdebat. Laguq ini si genep bait ino adalah amalan sejelo-jelonte. Amalan si mauqte lekan guru, guru lekan guru, guru lekan guru, sampai tersambung anu Rasulullah. Ie genep bait ino. Ino si sekatne antisipasi. Nah, sehingga ape? Dengan-dengan si selamet atau dengan-dengan si dengan rugi ino, dengan si iman. Iman ino kafah. Ketika sudah iman, amilus solihat, beramal soleh. Amal solehne ino, nendene bau si nenjo amal solehne ino, gantungne leq dengan-dengan si teparan alim. Dengan NW, ye gantungne leq Maulana Syekh. Ye ampoqne Al-Fatihah ila ruhi Abil Madaris wal Masajid, kan, dengan Nahdlatul Wathan. Berarti yang gantung ye leq gurune, leq dengan si aurat pun seperti ino. Leq Tuan Guru Zainuddin Arsyad. Leq dengan si Wirdul Jalil pun demikian. Leq gurune. Leq dengan-dengan si ngamalang Ratibul Haddad pun demikian. Leq Imam Abdullah bin Haddad, apa, Al-Haddad. Terus leq dengan si ngamalang Ratibul Attas pun demikian. Leq Habib Abdurrahman Al-Attas. Selopuq amalan ino gantungte leq dengan-dengan si epeq amalan ino. Nah, ino gene musnahang siq dengan-dengan ino, ate amal soleh leq atas dunie ino punah. Siq dunia ini para jamaah, ino pakune ino dengan alim. Alim kance abid beda. Dengan alim kance ahli ibadah beda. Dengan alim ino sekeciq pegaweanne laguq makrifat leq Allah Taala lueq ino alim. Laguq dengan si ahli ibadah ino sekeciq ilmune lueqan pegaweanne, laguq ndeqne tao mbe leqan pegaweanne dateng. Ino siq aran bedene. Ji lueq dengan gitaq, kan kelompok ino setiap subuh taek. Kemudian sebelum subuh, wah azan untuk tahajud. Bukan ino leqan tenilai dengan ino alim, bukan. Ye ampuqne bedayang alim kance abid. Anu. Ye ampuqne muni Nabi, "Al-alim kafadli." Dengan alim ino seumpame meroku. Laguq al-abid ino siq aran dengan ahli ibadah ino, mere golonganku siq paling belok ino ahli ibadah. Maksudne ape? Lueqan ibadahne ketimbang ilmune. Nah, sehingga ape para jamaah? Al-amal soleh, salah satu amal soleh adalah jaga warisan-warisan guru. Mbe warisan-warisan guru ino? Yakni salah satune leq dalem Al-Quran ino, "Watawasau bil haq, watawasau bis sabr." Ate senantiase nasehatin kebenaran. Nasehat kebenaran ino ndeqne cocok tetamaq cocok. Ngono. Enggaq sopoq hadis ampoq tesampeang. Ndeqne cocok. Laguq siq aran kebenaran ino sampeang beserta dari mana asalne. Contohne, beselawat leq kubur. Pete dalilne selawat leq kubur ndeq naraq. Laguq ape para jamaah? Ndeqne ngeno ampoqne mete dengan toaq laeq, laguq kaitangne ye. "Irhamu mautakum bis sadaqah." Rahmatilah kematian kalian itu dengan sedekah. Kan ndeqne mungkin dengan mate ino gen uras bagiang te sedekah leq atas kubur. Ye ampoqne perintah siq baloq tiang, siq Tuan Guru Khalil, Tuan Guru Abdul Muin, Tuan Guru Zainuddin Arsyad, kemudian Tuan Guru Zainuddin Abdul Majid, perintahne amplopin dengan siq leq atas kubur ino. Ape manfaatne amplop ino? Ndeqne untuk dengan siq tebagi, untuk dengan siq mate. Ino hadis Quran muni, "Rabbi, eh Allah Ta'ala, laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa." Eh Allah Ta'ala, eh urasang be aku mene-mene sekencaq doang. Ape manfaatne urasne base Allah Ta'ala? Fa asaddaqa. Gen ku besedekah leq dengan siq leq atas kubur ino. Ye ampoqne araq aran amplop kubur. Oleh dengan-dengan siq dateng mudi, aduh syirik, aduh bid'ah. Karena ape? "Ballighu anni walau ayah." Enggaq sekeq hadis tawangne sampeangne, dendeq ngeno, sesat ino. Ndeq naraq jamaah Masjid Jami Darussalam, siq beruqne naoq sekeq hadis ampoqne sampeang, belajar. Belajar. Beruq ampoq tebau watawasau bil haq ino no, beruq ampoq tetao. Nente entah sekeq hadis dolalah-dolalah doang taoq te sesat, ite sesat siq nyampeang. Kulli bid'atin dolalah wa kulli dolalatin finnar. Ite siq nyampeang, ite ahli nerake. Karena ilmu Allah Ta'ala ino lueq, ndeq tekeitang antare ilmu sekeq kance ilmu sekeq, ilmu ma'rifat, ilmu kalam, ilmu balaghah, terus keitang. Beruq ampoqne watawasau bil haq. Nyampeang siq hak. Setelah nyampeang siq hak dengan keterkaitan ilmu, ndeq naraq denger ye, ye ampoqne watawasau bis sabr. Ndeq mewah belajar anak Mekah, anakku nyampeang, ndaraq denger ente sabar leq dalem dakwah ini. Sabar. Karena tantangan leq zaman mudi ino anakku, bahwa sesungguhne dakwah meq ino gene sandingang siq dunie siq dengan-dengan ino. Tetu ye bejenggot, tetu ye berimamah, tetu ye bejubah, laguq leq bale ino araq dunie siq tawarang. Ini beratne dakwah leq kemudian. Nah, sehingga apa para jamaah? Nente wah taoq silsilah ayat Al-Asr, wa insyaallah tetutup taun ini dengan kebenaran, ate dendeq temerugi bahwa jagalah anak jarinte lekan pergaulan-pergaulan siq ndeqne bagus, terutama pergaulan siq ndeqne jelas asal usulne. Baik ye bergaul kance dengan alim, ketuan mbe taoqne ngaji. Baik ye bergaul kance kanak apa araqne leq jalanan, ketuan anak sai ino. Dendeq tebebas bergaulang anakte kance dengan, karena Nabi wah mengantisipasi ite bahwa dengan-dengan siq lahirang anak ino, anak ino yuladu alal fitrah, ye ino lahir atas kesucianne. Laguq si minaq ye girang bengel, si minaq ye girang ingkar, ino adalah dengan tuaqne sendiri. Mudah-mudahan araq manfaat lekan pengajian leq malem Sabtu ini untuk mengkokohkan daripada apa siq wah tetanemang siq guru-gurunte, khususne tuan guru siq araq leq Mamben, jagaq Mamben ini lekan faham-faham siq ndeqne jelas asalne. Paham leq Mamben ini tiang sendiri naoq ye tersambung sampai Rasulullah. Karena apa? Baloq Khalil belajar leq Mekah, Zainuddin Arsyad belajar leq Mekah, Zainuddin Abdul Majid belajar leq Mekah, kemudian Tuan Guru Afifuddin Adnan belajar lekan Zainuddin Abdul Majid belajar leq Mekah, silsilahne tiang dait leq Mekah, wa insyaallah Mamben ini ndeqne gen sesat. Laguq ndeqne araq dengan lekan luar Mamben gen nanemang biji-biji kesesatan leq Mamben, tiang ngangkat tangan siq ngentiq asnad daripada guru-guru dengan Mamben ini. Sehingga para jamaah, tiang minta leq pengajian ini sebelum tiang tutup, jagaq Mamben ini lekan faham-faham siq ndeqne jelas, dait selalu kokohkan amalan-amalan dengan tuaqte, entiq petuah-petuah guru-gurunte, dendeq sampai tergoceh atau dendeq sampai tergoda dengan paham-paham siq baru, apa paham-paham ino siq beruqne berumur 102 taun. Wallahu a'lam bissawab.